คำถามที่หนึ่งสถานการณ์การบวชเรียนของกุลบุตรชาวศรีลังกาในปัจจุบันเป็นอย่างไร What is the current situation of ordination in Sri Lanka? Actually, in Sri Lanka, so I earlier told that there are three lineages: Shyama and Amarapura and Ramanya. So in these three, sometimes it is different ways that they are applying. So if I come to the our Ramanya Nikaya, in that Ramanya Nikaya, so we relate in the forest monastery sector. So we have our own ordination and high ordination, and this is the last lineage came after. The first one is the Shyama, and then Amarapura, then thereafter the Ramanya. From that Ramanya also, this is the last one. Why this again and again we have taken again this high ordination? Because of the doubtfulness. Now, first the Shyama Nikaya was established, and by the time being, so monks have some doubts on this high ordination. Then again Amarapura Nikaya was built. Again we brought the high ordination from Myanmar, Amarapura Nikaya. And with that also, because had some doubts, then we Ramanya Nikaya was established by again taking the high ordination from the Myanmar. So in that also, the forest monastery sector, we in our early Mahadera has some kind of doubts that in future this will be getting some destroyed. Therefore, we have to protect it, and we take the high ordination separately. So in this current situation, we have different high ordinations in different lineages and different sectors in Sri Lanka. So there are many in current. What about the quantity of the monk now? Yeah, I think that I don't know exact the number, but I have heard that now in Sri Lanka altogether there may be about 30 monks, 30,000 monks. Yes. ก็มีประมาณ 30,000 คนนะครับการบวชเรียนในปัจจุบันนะครับแล้วก็นิกายที่ปรากฏอยู่ในศรีลังกามี3นิกายนิกายพื้นฐานนะครับรามายณะเองกับนิกายที่ได้อิทธิพลมาจากพม่าและนิกายที่ได้อิทธิพลมาจากประเทศไทยคนนี้ท่านบอกสถานการณ์ในปัจจุบันนี้คือถ้าใครไปบวชเรียนอยู่ในนิกายใดก็จะมีคำถามเกี่ยวกับนิกายทั้ง2ที่เหลือนะครับท่านจึงบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของมหาเถรสมาคมที่อยู่ในศรีลังกาครับที่จะต้องไปหาจุดร่วมที่ดีแล้วก็ระงับหรือกำจัดจุดที่แตกต่างออกไปนะครับแต่ตอนนี้ก็คือยังเป็นปกตินะครับทั้ง3นิกายก็ดำเนินกิจการไปทั่วไปนะครับคำถามที่2คือกุลบุตรหรือสามเณรมีความสนใจในการศึกษาปริยัติธรรมในสถานการณ์ที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากในสมัยปัจจุบันท่านมีความคิดเห็นอย่างไร With the current situation with technological involvement how those novices react to new technology why in the position of novices Actually, so technology is we should have the technology, but and earlier I discussed with one of that monk as well. In my opinion, is that the technology is to protect our traditional pariyatti system. So in modern world also we have to use the technology. Now in this gathering also we are using lots of technologies. So then we have to use the technology for the learning, but the technology should be used to protect our traditional learning system. So traditional Tripitak Pariyatti. Therefore, in my view, if I take as an example my monastery and my teachers' monastery and everywhere. So we do not allow novices, allow the bhikkhus to use the technological equipments. We do not allow them to use the mobile phones and everything within our monastery premises.
and we do not allow to keep them such equipments, and it is to protect their minds. And if they become the elders, then we give some kind of freedom to use them with some sort of protocols by adapting. Therefore, in my view is that in the Tipitaka Pariyatti, we have to use the technology, but we have to be careful of using technology because we should have the mind, we should have the view that we are using the technology to protect our traditional teaching. Otherwise, if we use the technology to kill the traditional one, then I think that it will not be successful as the Tipitaka Pariyatti. ท่านบอกว่าในมุมมองของท่านน่ะเทคโนโลยีมาที่ท่านใช้เหนี่ยวกับตัวท่านนะครับใช้เพื่อปกป้องพระสัทธรรมเพราะท่านเอามาเผยแผ่พระศาสนาแต่ท่านก็บอกมันเป็นดาบสองคมเนื่องจากว่าเทคโนโลยีก็ทำให้สมาธิของเนนในปัจจุบันนะครับเกิดหวั่นไหวก็กลับไปที่คำถามของคุณพี่เมื่อกี้นะครับว่าสังเวคะแปลว่าหวั่นไหวนะครับทำให้สามเณรไม่หวั่นไหวท่านจึงบอกว่าทำให้สามเณรไม่หวั่นไหววิธีทำให้สามเณรไม่หวั่นไหวคือป้องกันไปเลยคือไม่อนุญาตให้สามเณรที่อยู่ในวัดต่างๆใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อจะเป็นเครื่องมือในการสื่อสารอย่างน้อยก็ไม่ทำให้เขาหวั่นไหวต่อสมาธิที่จะเกิดขึ้นกับการศึกษานะครับแล้วก็บอกว่าในลักษณะของการปัจจุบันปฏิเสธเทคโนโลยีไม่ได้เพราะฉะนั้นมันไม่มีคำตอบครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับคำถามที่3นะครับการสนับสนุนการเรียนปริยัติธรรมจากรัฐบาลศรีลังกาเป็นอย่างไร Now the third questions What kind of support do you get from the government in order to carry out pariyatti sasana Actually, for this monastic pariyatti, we have to say that no support from government. ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับขอถามสัก2 คำถามครับผมพระมหาพิจยมนะครับปริปุโนวัดโสธรวรารามคำถามแรกนะครับถามว่าทำไมพระศรีลังกาเนี่ยถึงเล่นการเมืองได้เป็นเลือกตั้งได้แล้วก็เป็นรัฐมนตรีได้ But actually, it is the difference of the actual people difference. So when the Lord Buddha was alive, there was a area called Kitagiri. In that Kitagiri area, the Asaji Punabhusuka Bhikkhu involved lots of anachara. So then, likewise, in today's world also, some may do the correct thing, certain bhikkhus may do the incorrect things. It is actually with the differentiation between the people, therefore we cannot say anything why they are involving it or not in that. If we can do for that, it is okay. Otherwise, I cannot say why they are doing it. This is their opinion. No? So there is no absolute answer Yeah. ไม่มีคำตอบนะครับท่านบอกว่าปกติถ้าถามว่าท่านหมายถึงตัวท่านบอกว่าไม่ได้เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านไม่เล่นแต่ท่านบอกว่าที่คนอื่นเล่นตอบไม่ได้เพราะต้องไปถามเขาเองเขาก็บอกว่ามันมีคนที่เขาเล่นอยู่ในกลุ่มหรืออยู่นิกายที่มีผู้สนับสนุนเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเล่นนักการเมืองก็ดึงเขาไปเพื่อจะดึงคะแนนเสียงแต่ถามว่าท่านไม่เล่นแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าทำไมท่านคนนั้นเล่นต้องไปถามท่านเองนิมนต์เชิญคำถามที่2ครับครับขอบคุณครับคำถามที่2ครับในการที่ระหว่างที่พระศรีลังกาเล่นการเมืองได้พระไทยเล่นไม่ได้ทีนี้มันจะมีผลกระทบต่อการศึกษาพระบาลีหรือไม่อย่างไรครับขอความเห็น Yeah, maybe a threat to the studies. Sometimes it is also depends on their behavior. The monks that in the current situation involved in politics in Sri Lanka, there are certain monks, those who have good attitudes, even though they involved in politics, their attitudes are sometimes good. They sometimes thinking of the development of the sasana, they
accepting that our this monastic pariyatti should be developed and everything. But the thing is that they wanted to go to the community and do some acts, and therefore they go for the politics. Therefore, this involving in politics merely if we take, we cannot say it is a threat to the Tripitaka Pariyatti, but it has some side effects to the Tripitaka Pariyatti. It is also depend on the person who is involving in this politics, not with the merely involving in the politics. But the thing is that if the person who is learning is involving in Tripitaka, then it is so definitely. So we who cannot. are well educated in Tipitaka will not involve in politics. Yes, for sure. definitely. Okay. Yeah. ท่านบอกว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี้มีพระอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือเห็นความสำคัญของการสนับสนุนพระศาสนาจึงเข้าไปในการเมืองเพื่อจะไปผลักดันบางอย่าง กับพระอีกประเภทหนึ่งคือเป็นประเภทที่อยากจะมีชื่อเสียงนะครับจึงเข้าไปอยู่ในศาสนาคำถามสุดท้ายที่ผมถามท่านบอกว่าอย่างนั้นถ้าพระที่เรียนพระไตรปิฎกที่มีความรู้จริงๆก็จะไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้ท่านบอกว่าแน่นอนถ้าเรียนพระปริยัติศาสนาทางลึกแล้วโดยเฉพาะพระไตรปิฎกแล้วจะไม่มีพระที่ไปเล่นการเมืองที่เรียนที่มีความรู้ทางพระไตรปิฎกอย่างมีความรู้อย่างมากๆอ่ะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นพระที่ไปเล่นการเมืองคือพระที่ไม่ได้เรียนหนังสือนั่นเอง ขอบคุณครับสำหรับคำตอบครับ ครับสาธุนะครับถึงเวลาแล้วล่ะครับถ้ามีการแปลผิดพลาดอย่างไรนะครับขอประทานอภัยอย่างสูงนะครับ